Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa mwaka mweũ wa 2023. Nĩ kĩlungu kĩla twambie kwosa o break o nini nthĩnĩ wa mwaka mũvĩtu, ĩndĩ nĩtwavikie na kũsyokethya yu syumwa itatũ tũte na ĩkũmbĩ ya siasa. Aingĩ monakũlalya, ĩndĩ ĩkũmbĩ yaendie va? Ĩkũmbĩ nĩyasyokethya, twĩ vano na atongoi nĩ kenda ũsyĩthĩe twaneenanĩsya maũndũ ala maendeee mũno mũno, maũndũ ma kwaka ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na ũtongoi, nũndũ sya ndongoi inyusaa mũluo. Na nĩwĩsĩ nesa kana ũteti mũseo nĩ ũteti wa maendeeo, na siasa nĩsyo mũno mũno ikothaa kũtongoesya nthĩ, nũndũ president anyuvawa kwĩsĩla siasanĩ, atongoi aingĩ, seneta waku, gavana anyuvawa kwĩsĩla ũtetinĩ. Nĩtũnanyuvanie mwaka mũvĩtu, ĩndĩ yu nĩ ĩvinda ya ũthũkũmi, na no nginya ũsyĩthĩe twaneenanĩsya maũndũ ma ũthũkũmi. Na vai ĩkũmbĩnĩ ya siasa, vai kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kĩla ũvikĩĩa na kwĩthĩwa ũikwata maũndũ asu onthe. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩenda kũũthokya yu kĩlungunĩ kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa mwaka ũũ wa 2023, ũvikĩe na kũkwatĩanĩa naitũ kĩlungunĩ nginya mũthya wa mwaka ũũ, twekĩwa yĩ nyie naku vamwe na atongoi maitũ ala tũkethaa twĩkomanĩa vaa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Tũneenany'e yu kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na page nzaũ yĩtawa Ĩkũmbĩ ya Siasa hyphen Mũtongoi TV. No ũkavikĩa na kũthi ngalĩko isu syonthe, ũkatia ũtũmani waku, ũka like page na wĩ follow, na kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na page yitũ ya Mũtongoi FM ndanolwa ya Facebook nĩ Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, no tũkavikĩe na kwambĩa na kũneenany'a. Na twĩtha twĩneenea mũno ũmũnthĩ ũndũ ĩlembeta yitũ ya Ũkamba ĩendete kĩ-ũteti na kĩ maũndũ meũkonia maendeeo. Kũu ete woni waku, ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa kĩla tũũneenea. Aini makwa onthe nĩmavikie me vaa, na yu nĩenda ũmanenga mwanya, nũndũ no mwaka mweũ, makavikĩĩa na kũũkethya nĩ kenda twambĩĩe na meũkũtavya mĩvango yoo mwakanĩ ũũ, mũno mũno kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Karibu sana. Na ĩndĩ atongoi, nĩenda ũmũthokya mwaka mweũ wa 2023, twatianie mwaka mũthelu, na tweeana kana twekiwa yĩ tũkakomana, ithyonthe nĩtwĩkĩwe yĩ, nĩnoona twakomana twĩ na ũima wa mwĩĩ mũseo. Ndienda twambĩĩe o vano, Mheshimiwa, ati karibu sana, Happy New Year, na yu ndũtumũsye mũsyaĩĩsya. Kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Manzo, senator wa Makueni County, na nĩenda kwĩkwatĩsya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya mwaka mweũ wĩna ũathimo na wa maendeeo, na ndyasya nĩ mũvea mũno Erastus nũndũ wa ũtũthokya kĩlungunĩ kĩngĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na nengĩ nĩ mũvea vyũ kwa andũ onthe ala matũsyaĩĩsye, na nĩenda ũmekwatĩsye ĩvinda ĩseo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Karibu sana. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, ala mũtamwĩsĩ, Dan Kitonga Manzo. Bwana FM, Happy New Year na karibu sana. Erastus, Happy New Year, ũu angethya vamwe na asyaĩĩsya maitũ na ethukĩĩsya. Nĩkwatya tũivinga, na ĩvaa nĩ na Mheshimiwa Ngunga, ona mũno nĩkwatya nĩtwatarajia Manzo ateo nĩwanenganĩte pole, na twaĩlĩte kwĩthwa na Mheshimiwa Kimilu. Kimilu, ya, ya. Ĩĩ, kwoou nake vala ũyamanya kana mũthenya ũsu witũ no twaĩle ũsyokea. Kwoou nĩendaa ũsa mwanya nĩtũkĩe Ngai mũvea ũndũ ũvingũa mũthenya ũngĩ wa ĩkũmbĩ. Na asyaĩĩsya, ethukĩĩsya ala methĩĩtwe maitũ maimbũlya ĩkũmbĩ twĩvingũe ĩndĩ, yu nĩtwavingũa. Aya. Ĩkũmbĩ ya mbee ya mwaka wa 2023. Ninyie wenyu Fred Mbatha FM. Na mwĩĩ ninyie mũtaalamu wa ũteti ũtongoi ũla waĩle kũtavya ũnĩ kwĩ mbua kana kwĩ sua ya ũteti kana ya ũtongoi. Na tũivingũa ĩkũmbĩ nĩngwenda kwĩkwatĩsya ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya mwaka mweũ mũseo wa 2023. Mũsumbĩ ũmwe wĩtawa Ndaviti katika Mbathi syake wathi wa 60, mũsitalĩ wa 11, easya kana we Ngai nũtonya ũkwĩka, nũwaĩle ũkwĩka, nũtonya ũkwĩka mwaka na ũseo wake mwingĩ. Kwoou nĩkwĩkwatĩsya ũseo ũsu mwĩthukĩĩsya waitũ na mũsyaĩĩsya. Kwoou twambĩĩe mwe tũiendeea kũtembea ĩkũmbĩnĩ, tondũ twaasya ĩkũmbĩnĩ vayaa kĩndũ kĩyumaalũka nĩkwatya na mũĩkĩĩo mũlũmu kana tũkwĩtha kwona kĩndũ. Asante. Ĩĩ, aya. Introduction ĩĩ ndaasa mũno, lakini no sawa nũndũ twambĩĩa mwaka. Bwana Ngunga, happy late New Year. Happy New Year, Erastus na timu ya Mũtongoi. both kwa TV na kwa radio, na ndia enzangu vaa, bwana Honorable Senator wa Makueni, Happy New Year, na ndia FM, Happy New Year. Na nĩngĩ FM vaa, kwĩa nũndũ nena nona atwa kũmantha wĩa wa pastor. Nũndũ nĩwe Bible nũmĩsĩ mũno. Kwoou nĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, tũtũnge Ngai mũvea nũndũ nũtũkwĩlĩthisye mwaka nesa, twĩ na afya na twakomana vaa. Na mwaka ũũ twĩtha na maũndũ maingĩ mũno mũno ma kwĩka. Kwoou twĩyũmĩanĩsyei nĩ kenda twĩthe twende ĩmwe, na asante Erastus. Nũndũ twavingie ĩkũmbĩ na nĩtwayĩvingũa. Yes, yes. Na nũndũ wa recognition isu tũmwĩa nĩ mũvea na nĩtũendeea kwĩtha vaa. Ĩĩ. Na tũendeea kũthuthany'a ithyonthe. Yatũilye vaa na ala me mũsyĩ, nginya tũendee mbee na siasa nzeo Ũkambanĩ sya kwakany'a. Ĩĩ. Na nĩngĩ ĩla mwona twakũnana o kidogo vaa twĩthaa twĩmini kana tũyakũnana. Na inyuĩ ona mwakũnana vaa ground mũikakũnane. Ĩĩ. Tyo ma ideas methawa tofauti. Yes. Na asante mũno na nĩtũendee nesa. Asante. Vai kya kũnana ngũmi, eh? Na kwa masyĩtwa ĩno nĩweta nĩtawa Anthony Kĩng'o wa Ngunga. Ĩĩ. Na nĩ mashuhuri kuma vaa Mavoko, both mwanasiasa na mũfanyi biashara. Ĩĩ. Thank you very much. Erastus ĩngĩ Ngunga ĩna chua, lakini nĩ jagili. Nĩwĩsĩ nĩ mwaka mona. Na Ngunga ndiamwona ĩli ũũ kũmbĩnĩ ekĩte ta ĩĩ. Ye, maũndũ makwa maseo. Maũndũ makwa ti mathũku nye. Kuma wakĩlany'a lia naona maũndũ ta nĩ maseo. Anyway, ende mũsyaĩĩsya nĩ wamanya maũndũ ũndũ maendete atongoi maitũ nĩ wamamanya. Kũketha wĩna ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa kĩla twĩtha twĩneenea no ũkavikĩa na kwambĩĩa kũneena naitũ. Twitter nĩ @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku na hashtag twĩtũmĩa ĩkũmbĩ ya siasa. Kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page ya ĩkũmbĩ ya siasa, hyphen Mũtongoi TV, na page ya Erastus Kĩthũku Anzwa. Mũndũ tũkavikĩa na kũneenania kũ kw'onthe, kenda wĩsĩthĩa maũndũ nĩ maĩla. Na kwĩsĩla YouTube, twĩ live by the way, ĩmwe kwa ĩmwe, kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũyambĩĩa, nĩenda kwambĩĩa na Mheshimiwa Maanzo. Na kĩtumi kya kwambĩĩa na Mheshimiwa Maanzo nĩ kana mwaka ũyambĩĩa, maũndũ ma kĩũteti, na mũno kyamanĩ kya Wiper, nĩ manethĩiwe mavikĩa na kwĩyumĩlya na mambĩĩa na muti ona ĩũlũ mũno. Senator wa kaunti ya Kitui, Enock Wambua, aneena ndeto inaendie, inonekie amwe makwata mbau na angĩ maileana nasyo. Mheshimiwa Mũliungi wa Mwingi Central MP avikĩa na kũleana na ndeto isu. Ndeto isu sya Mheshimiwa Senator Kĩo nĩkwatĩ nũnasyĩwie ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kũkwatwa mbau nĩ Mheshimiwa Raila Odinga. Ĩndĩ nake Mũliungi avikĩa na kwasya, aye, ĩvinda ĩno, SKM aile kwambĩĩa kwĩvanga we mwene atekwenda maũndũ ma endorsement. Mheshimiwa Maanzo, twĩambĩĩa, kyama kya Wiper no kwĩthĩwe vena waanĩko wĩ nthĩnĩ vo, wĩsaĩthĩa vena atongoi amwe meũkusya ngalĩko ĩĩ na angĩ meũkusya ngalĩko ĩya, na tũendete na mbee. Inyuĩ ta ũtongoi wa kyama kya Wiper, mwendekethya SKM avikie na kwĩtemea ngĩti we mwene ambĩĩe kwĩvanga kana eteele nginya ũla ũkanengwa endorsement nĩ Mheshimiwa Raila Odinga? Nenda kwasya siasa ila syĩkw'o yu ũtetemĩtye ngĩti vai kyaku na mbee vai na waanĩkanu katĩ ka kyama kya Wiper, asu no mawoni mananenganawe. Siasa ila mbyũ nĩ kana mbee Kenya no mpaka yĩthwe na ũpinzani mũkalĩ mũno. Nũndũ ethwa vai na ũpinzani, tĩanene na tũsyokete kyamanĩ kĩmwe ĩla tatũaa ta kyama kĩmwe ĩvinda ya vu mbeange. Kwondũ wou, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwambĩĩsye safarĩ yake, nĩkyo ũmũnthĩ watindĩla ngalĩko sya Kiambu. Na tũnoonie kyumwa kĩĩ kĩthelile, Mheshimiwa Raila Odinga akĩthokya Mheshimiwa Ruto kũya kwake Nyanza, na ona nginya mamũtw'a mũtumĩa wa kĩsio Kĩjaluo kana kĩ mbaĩ isu. Kwoou no mpaka Mheshimiwa Kalonzo Musyoka eyũngamye na kĩtumi nĩkĩsĩ nesa mũno. Siasa yu ndũ itathi, na keka Mheshimiwa Ruto ndanaseũvĩtye ũpinzani katika serikali yake, e ovu nthĩnĩ, ndetha nesumbĩka nthĩ ĩno keka natetea mũnene wake President Uhuru Kenyatta. Kwondũ wou, asu nĩ mawoni mananenganawa na mevo. Nyo, wasisya oyu, Mheshimiwa Ruto, Rais Ruto nĩwambĩĩsye kwĩtya 2027. Na asu ũla watangaasiwe ambĩĩsye ũnĩ ũsu. Kuma yu ũndũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũtonya ũkoma, nake ndũkwona Raila Odinga nũnavikie mwiso wake. Na nĩkyo vala wonie ve Orengo na ve Umburu. Ona vala mũndũ ũla Kajwang' nĩnonie na thĩna mwingĩ mũno, aithokya Ruto na kũu Homa Bay. Wona Umburu nĩwona Raila mwene. Kwondũ ũu, Raila entha nĩwamũie kũlika ũkomo ũmwe wa siasa na Ruto. Nĩnĩsĩ va tũkĩte nĩngĩ, yes, nĩtwangũlya ũvoo wa Wiper. Yes, yes. Na itũ ta Wiper no mpaka twĩvange twose ũpinzani. Na wona mali kũu, Namo andũ ma kĩĩmanĩ namo nĩmakuthũka. Kwoou siasa isyambĩĩa kwĩvanga. Okay. Bwana Ngunga, Yes. Weew'a ndeto ta isu kana ũneeni ta ũsu wa atongoi anene nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, maineena ndeto siũvĩtũũkana. Nũndũ namwĩthukĩsya Mũliungi nũndũ tũneekĩte o interview nake ĩtina wa kĩo kũneena nthĩnĩ wa kĩsese kĩngĩ. Wamwĩthukĩsya aineena, yasya asu nĩ mawoni ma Mheshimiwa Kĩo ma kana Raila no nginya akakwata mbau Kalonzo. Nake Mũliungi endekethya Kalonzo ambĩĩe kwĩpanga kwĩ tene na ĩvange e weka ateĩkwatya mũndũ. Wĩona ata? Keka nĩ wa executive committee ya Wiper, mũndũ ũla waĩle kũwa kyamanĩ kyu mbee, number one nĩ Kĩo. Kũkũa, kũkũĩthya kabisa. Ĩla twĩkala vaĩ tũeaa ngewa mbingĩ na nyie nĩnaasya, Kalonzo ngamena ĩvĩndĩ yake ya mũongo. Na nĩngũũnga Mũliungi, Mheshimiwa Mũliungi mkono nũndũ wa kũweta kĩu. Kalonzo, nĩneew'a mũyo ĩla Maanzo wasya, Kalonzo ũmũnthĩ aĩ Kiambu. Ĩsu nĩyo beginning ya kyaũ? Ya Kalonzo kũlika Kenya. Ĩndĩ Kalonzo ekala vaaya sya Ikuru na Mwingĩ, kana oke vaya Wiper House, oke kwasya eteele Raila amũendorse, vai kĩndũ kĩkathi ta kĩu. Na nĩũlilikany'a kana ĩla Kalonzo waĩ deputy wa Kibaki, aĩ na matumaini ma kana akoolootwa. Na kyaenda ũu Uhuru atw'ĩka president. O thĩ ĩla Kalonzo nookie nao kana nũneesĩ kana Raila nũtonya ũmwilĩla kw'oko, kyaema. Na kĩngĩ neetĩkĩla na Maanzo nĩ kana Raila ndaketye kĩvĩla, na etye kĩvĩla, it will be the biggest disappointment. Ndaketha na legacy nthĩ. Legacy yake ũmũnthĩ ũũ nĩ ekale nthĩ na ndakatate kwoloota mũndũ. Athi ekale nzama na Kalonzo na ayĩa Kalonzo, ũka Nyanza, enda pa, na ũithi pa, na ũithi pa. Kĩla kĩkĩkie ĩyoo neso kya Ruto kyaĩle kĩ ĩsomo ĩnene mũno kwa andũ angĩ ma Wiper. Ruto, katika biggest enemy wake Kenya ĩno, nũmwĩtawa Raila Odinga na Nyanza. Ĩndĩ we nĩwĩtheeisye. Na ũkethukĩĩsya ũneeni wa Gachagua ĩyo, ũyũ ũla ũneeni ũneetaa Raila kyaũ? Mũchawi. Na ũyũ ũla ũneeni manamwĩtaa kyaũ? Ĩyo aisye, Raila nĩ statesman, na tũmũnengete kĩĩ, na tũkamũnenga kĩĩ, na twendee ũmwĩka ata. Na kĩu nĩkĩnathelile na tũendete kyaũ? Na mbee. Kĩla kĩkwonany'a kana, nake Kalonzo, aekale na kwasya e deep opposition. Opposition ni sawa, nĩtũnile opposition. Lakini ndokũlya kũlyo ĩmwe Mwanzo, ĩla mwasya Kalonzo e katika opposition ĩ, ve mũna mwĩe, ithyĩ Akamba Kalonzo e opposition, ewe ta we mwene, kana ewe ta mbaĩ. Nũndũ, sila Ruto twaie vaa mindoni, Nyanza nĩtũũsyenda vaa. Na ĩla Raila, ĩla mũndũ wĩ President Ruto kũka vaa nĩtwenda ekale nthĩ na Kalonzo atwĩe nĩĩka kĩna na kĩna na kĩna. Kwoou strategy ya Kalonzo nĩ kana ayĩtye kula sya 2027 ndetya e weka, etye e katika kyo, katika behind Ruto. Na nũngũlilikana ka speech kamwe ka Ruto kaĩ very important. Ruto e mwanasiasa. Aendie akũlya Jirongo, "We jamaa unashangaa naumĩlĩle va? Nũndũ waĩ boss yakwa, na yu nĩ kyaũ? Nye nthengee. Na nye nthengee, nũndũ wa kwĩkala ĩtina wa kyaũ? Mũtumĩo. Na nũndũ vaa tũvikie nĩ mwono no nthengeete, no mũnĩ support." Nake Kalonzo no kwa vaa ĩtina ya Ruto. Na itũkũlya, na nĩ mwono vaa nthengee na mũtumĩo, no mũngwatĩe ngavika vaa mwiso. Nũndũ ate mũkwatĩĩe, ndisĩ kana akavika mwiso. Na nĩ thayũ ũseo mũno kwa Kalonzo akakwatĩwa akavika kyaũ? Akavika mwiso. Asante. Kwoou kĩla ngwasya nĩ atĩ Maanzo, Kĩo nĩ enemy mũnene mũno wa Wiper. Atavasye Kalonzo yu akamwĩa, "Kalonzo, ũkĩla, ũthi. Eka nangĩ we kũnya waitye Ruto. Kana mũndũ, kamũndũ kyaũ, Raila akatũkwana." Raila aketha myaka 85. Alright. Tũtwendete. Ĩĩ. Vai vandũ vai ũndũ ũkethwa eka. Asante. And then legacy, aema kũsupport mũndũ fulani, ndeke legacy ũkatia ku. Na etie kĩvĩla, nĩvo ũkeminĩa ĩndĩ ya mwiso. Bwana FM, nĩwethukĩĩsya Maanzo, nĩwethukĩĩsya Ngunga. Ĩndĩ ndimwĩthukĩĩsya Mheshimiwa Kalonzo o mwambĩĩonĩ wa mwaka ũyũ, nĩkyo kĩtumi ngwasya mwaka ũũ wambĩĩa na siasa syĩ ĩũlũ mũno. Kalonzo aineena kĩsesenĩ kĩmwe nũnaisye kana the fool in me which ended up supporting Raila is now wiser. Kana oyu nĩwĩvie mũnango, ngewa ya ũkwata Raila mbau ti ta yũka ĩngĩ. Bwana FM, watosisya Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩle kwambĩĩa kwĩyaka kwĩ tene, nũndũ masyaa kana siasanĩ vai kya kweteela ĩwetele mwaka ũmwe, twende tũsakũani nĩ kenda wambĩĩe kwĩvanga. Oyu twĩ 2023, vatiele o myaka nini wĩw'e twakũna kula ĩngĩ. Atĩ ũnyuvani mũvĩtu, ũnyuvani ũnavĩtiwe mĩtũkĩ. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩle kwambĩĩa kwĩyaka we mwene, ate ũsisya mũndũ ona wĩva, ngewa ya Azimio akamba kũmba ũtee. Nĩ mũvea Erastus, na nenda kwambĩĩsya ũũ. Atongoi asu ma Akamba mananenganae woni woo, Mheshimiwa Muriungi, Mheshimiwa me ona ũthasyo wa ũnengane mawoni ala moo ta atongoi. Na nĩkwatya o ta Mheshimiwa Kĩĩ no senator, ta Mheshimiwa Maanzo. Nĩkwatya o senator wa county, ti mũndũ mũnini mũno. E ona ũthasyo wa ũnengane woni. ũla wake. Nake Mheshimiwa Mũliungi, nake no mũtongoi wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ ĩvinda yĩasa. Na teithi na ũmanyi ũla wĩ naw'o wa ũtongoi. No wĩthwa asyaĩwe nĩ ene nthĩ na Akamba, amatavye ngalĩko ĩla maĩle kũthi. Yu ĩ, kwĩanana na ĩkũlyo yaku waweta, ve ĩkosa o yĩmwe yĩkĩte yĩkwa, ndĩsĩ yĩkawa nĩ Wiper kana yĩkawa nĩ Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo. Na ĩkosa yu ketha nĩvatonyeka yekana nayo vyũ. Kwanza vyũ. Ketha nĩvatonyeka. Yu nĩ andũ manene na ĩkosa yu nĩ yĩva. Ona yu, Mheshimiwa Kalonzo anaasya, ũtumanu ũla kana kwĩthwa ate na ũmanyi ũla ũnaĩ nakw'o kwa kũkwata Mheshimiwa Raila kw'oko. Ona ngewa ĩsu ti ngewa ya kũea. Nĩũtavya nesa ĩla ũteti ũnathelile na mũsumbĩ atangaswa kana mũsumbĩ nĩ William Ruto. Mheshimiwa Kalonzo aĩle kwĩthwa akililye akaekana na ũweta ngewa ya Raila. Kabisa. Na yu ayambĩĩa ĩvuku yĩngĩ yeũ. Na yasya atĩĩ, yu nye, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, nalika Kenya, na nĩenda Akenya onthe me vala maĩ mambone ta ngũmantha ũsumbĩ 2027. Na yu nĩnathi. Katika ũneeni ũsu w'onthe, nĩenda ũkũtavya nesa Erastus. Makosa ala methĩĩtwe mayĩkwa na makwete ũtũngĩlĩĩlo. Yu nĩ mwasu Mheshimiwa kĩĩo kwĩka. Na ketha nĩvatonyeka makosa asu ndeke. Yu ũkw'a Mheshimiwa Ngunga aiweta. Ndũkone maiwaza na ũw'o katika strategy. Ona ndaĩle kwenda kwĩthwa aiweta Mheshimiwa Raila vandũ. Nũndũ nĩwĩsĩ akwete kwasya, nĩwĩsĩ yu kũmũweta na kumya ũmokelya kũmũweta. Memũweta na mwiso tĩivika ũyĩthĩa ve kasamũ maasya. Kailye ata? Mheshimiwa Raila Odinga ona tĩũmwenda. We ona we nĩkũlya atĩĩ, we maneena ũvoo wake wa? Nĩũtavye vaa then wĩsĩ, mũndũ Erastus. Ngewa ya kũneena ũvoo wa Mheshimiwa Raila Odinga, ala ve Kalonzo. Ndaĩle kũla na Kalonzo ayũmbany'a ũndũ wake wa kwĩmanthĩa ũtongoi ta mũndũ. Na yeka na ngewa ya kwasya ĩ, ona ndaĩle ũmũweta, ona nyiti sya mũweta nĩ. Aĩle kwasya nyie ta Kalonzo yu, wa Musyoka, nĩnavanga ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ. Na ũkwenda akesa ũkũlwa no media, nũnyũ mũkaituma mũkũlye ĩ. Nake Raila wona ata, aĩle ũmea, eka, eka, eka. Ngewa ĩsu tũkatũmũkala kwa ndaĩa. Kwa ndaĩa Raila nĩ mwene nthĩ wa Kenya, na yona kura ĩmwe, na angũnĩa kura ĩmwe ngeiwe mũyo. Ĩndĩ yu kĩla kĩvo nĩ kana, nyie Kalonzo nĩnĩvangĩte kũmantha ũtongoi wa Kenya. Nĩnyo, yu nĩendete u. Na yumya Mheshimiwa Raila. Masavunĩ. Ona ti masavunĩ, ũneeninĩ wake w'onthe. Ũkw'a katika ũteti. Katika ũteti nũndũ wa eli na ateti. Nduma sya andũ masavunĩ. Wĩthaa wĩsĩ mũndũ ũsu katika background. Ĩyo ĩsavunĩ yaku. Lakini ũneeninĩ waku wa ndeto, wĩmũvetanga vo vyũ. Ũyĩthĩa ona Mheshimiwa Kalonzo ndaĩle kwambĩla kũweta Raila Odinga mũthenya ũmwe. Aelekana nake vyũ. Na ikilya, na yĩyũmba ta Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka wa Kenya yonthe. Okay. Senator Maanzo, twĩneenea ngewa ya maendeeo yu, na ũteti tũkwatanĩsye. Nũlilikana ĩvinda ya handshake, Mheshimiwa Raila makwatana na Mheshimiwa Uhuru. Kisumu nĩkweekiwe maendeeo mũno. Na kũvikĩa ũmũnthĩ kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana Kisumu nĩkweekiwe maendeeo. Ĩndĩ ĩvinda ĩsu Kalonzo nĩwakwatene na Raila, na Raila alika mautanĩ, akwata tũmaendeeo atwaa ngalĩko ya kwake, na ema ũkusĩĩsya ngalĩko ĩno. Na yu ekaala, yĩ ĩvinda ya kwenda Kalonzo, ĩvinda ya ũteti, nũokianĩe na Kalonzo, na Kalonzo amũkwata mbau. Yu Akamba nĩmethĩtwe mayĩkũlya ĩ, we Raila Odinga akekalaa akwata kĩndũ kaseo, aiye weka. Ĩndĩ kavinda kala ũkwenda ũtethw'a, nĩwe ũkoka kũla kwĩ Akamba. Akamba mekuumba kendĩ. Mbee kĩla Mheshimiwa Kalonzo ũnawetaa nĩ kana mbisũ ĩla ĩnauĩaa ndia nĩnakwie. Na kĩu nĩ kya vau, lakini nũke vaa kwa syĩndũ isu syũtw'ĩkĩka maendeeo me Nyanza. Isu nĩ project syeekĩtwe katika Vision 2030. Na kĩla kĩnatumie italea kwĩkwa syaseũvĩtw'e nĩ President Kibaki. Na katika Vision 2030 Kibaki asetĩte Kenya ũkethĩa nĩtonya endeea onete na mũndũ ũmĩkwete nesa myaka 30. Na yu kĩla kĩnene kyaĩ Kisumu nũndũ nĩkwatiĩtwe ĩtina ĩvinda ĩasa. Ve syĩndũ na syaĩlĩte kwĩkwa vau ĩianĩ, ũvoo wa meli na syĩndũ sya andũ kũthi nasyo na airport ya Kisumu. Kwoou syĩndũ ila syavangĩĩwe kuma tene, nosyo ineekiwe. Na isu syaĩlĩte ethĩwa ineekiwe, o Raila e katika handshake na Uhuru, kana ate katika handshake na Uhuru. Ila syũwetwa nĩ Ruto yu, President Ruto, no syĩndũ ila syavangĩthĩtw'e myaka mingĩ mĩvĩtu na syambĩĩw'a ũndũ program ya serikali yendaa, na nũndũ nĩyendee na kwĩkĩwa mbesa, itiũngama. No tondũ President Kibaki watie avangĩthya Konza City, atie avingũa, atie avangĩthya Thwake Dam, yesa kũvingũa nĩ President Uhuru Kenyatta, na ndĩ ũndũ Thwake Dam yũngama. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, yũkĩte kũthela, Konza City ndĩũngama. Kyu no kĩndũ kĩũkĩte kũnĩwa maleve vaya Kisumo. Kĩkonekaa ta ve kĩndũ kĩnene na vai kĩndũ. No syĩndũ syavangĩtwe tene, na kwĩ Ruto na kũte Ruto, iilea kwĩkwa nĩ mũsumbĩ ũla. Ve mũndũ ũkũkũlya, na ĩla syavangĩtwe tene, nĩkĩ syĩkiwe ĩvinda ya handshake? Syĩkiwe ĩvinda ya Syayo katika program yasyo. Nĩ tondũ yu Thwake Dam yĩ katika program. Kwĩ vaĩlĩte ũtw'ĩkĩka ĩ, nandĩ yu Kalonzo nĩwendie serikalĩnĩ, aĩ Thwake Dam nĩnĩũmina. Na serikali ĩĩ yĩvo ndĩna sumuni ona ũmwe. Na ngũngaĩ wĩsĩ makontrakita ala mathũkũmĩte vaa, vate mũndũ mũĩve. Na yu kĩla kĩwetiwe nĩ mekamanthaa yu ethwa nĩ project ya serikali ta Thwake Dam. Yu ndĩla ũtũmwa mbesa nũndũ mai nasyo. Wasya Kalonzo wendie serikalĩnĩ? Ai. Wasya. Tasya, ndasya ĩ, ona vatwĩka Kalonzo nĩwalika serikalĩnĩ, Thwake Dam ndĩũngama. Kwanza wĩ serikalĩnĩ nĩndĩ witawa nesa nũndũ yu ndũmĩvũa, ndũmĩkũlya kĩndũ. Yu wĩ katika opposition nũndũ ũnonaa President Ruto ayĩka aĩpũa serikali. E vaya, kĩu kĩnamwongelile marks mũno. Yu kwondũ vau vai atĩ aĩ kĩndũ kĩvĩndũka. Yu measya ũndũ mewendeesya serikali, makamanthaa mũndũ private company ya ng'ambo kana o kũndũ kũngĩ yĩna mbesa, ĩkoka ĩkaminĩa project ya Thwake Dam. Na meekĩĩa andũ kĩw'ũ, mwamba ũteewa kĩw'ũ mũndũ ũũ atũnge mbesa syake. Ũu nĩmo mavangĩte kũendeesya Kenya. Etha nĩ mavalava, mũimantha mũndũ wĩna mbesa, atũka ayakĩthya valava. Na amina kwakĩthya valava, aamba ũkolany'a mbesa yu ta expressway. Aitũnga ila syake. Ũu nĩw'o mekwenda kũendeesya serikali ĩno. Okay. Kwoou vai aĩ syĩndũ isu aikũnĩwe maleve, hapana. Ya mũvango yaĩ vo meli isu ithoowe. Na nikuaa ĩvinda kũwa. Inakĩtie kũka kwĩanĩĩa, na yu mũndũ wa siasa isemba vo. Nũndũ wĩsĩ ũndũ ũsu ndũlea kwĩkĩka. Ethwa nĩ airport ĩla ĩnaakawa Kisumo. Ndĩna, yaĩ yaplaniwe tene mũno. Na ndiamataa ũla ũkasumbĩka nũũ. Ona keka no Kalonzo naĩ mũsumbĩ, syĩndũ isu ndalaeka Kisumo. Ona ethwa ndew'anaa na Raila. Kwoou no mpaka vamanthwe nzĩa, nũndũ siasa syo syĩnthaa syĩ ilu na syĩ ũvũngũ mwingĩ. Yu kwĩ kalata ka siasa kakũnĩtwe vaya. Okay. Aya, nĩkwatĩ wamina. Bwana Ngũnga, twĩ o vau ngewanĩ ya maendeeo. Mheshimiwa Maanzo, nowe ũndũ waelesya ũelesyo wake ĩũlũ wa kĩu. Nĩkũlĩtye, Raila Odinga akendaa Akamba kavinda kala ũkwenda ũtethyo. Na we kavinda kala wakwata opportunity kanini, nũndũ ĩvinda ya handshake, maendeeo asu nĩmo maumĩlile ona kũtw'ĩka Maanzo asya me maplaniwe tene. Kũngĩ no kwe kwaplaniwe, Ũkamba no kwe kwaplaniwe o kĩndũ. Ngũnga, Raila nĩ kũtũmĩa Akamba naĩ kana nĩ kyaũ kĩthaa kĩendee? Nĩnakwĩw'a, yu mũno ũtũmĩkaa naĩ mũno ti Akamba ta Kalonzo. Na nĩwe tu nasya atĩlĩlĩ Kalonzo, yu vaa ũkwasya January anaisye kana we ti ndia ya ũtũmĩka. Tyo w'o? Nũndũ wĩvie. Mwai wa January last year atwĩie ti ndia na ndetĩkĩla nda support Raila ya kena. Ya katatũ tiw'o? Twathi ũkana twĩvika vaa mwai wa thanthatũ, asya Raila tosha. Na aisye Raila tosha nũndũ ndaendie nenge eta sunguli. Na vaivika vaa ya wĩo masyoka makelele ngalĩko ĩngĩ. Yu ĩ, Raila nũtũũmĩĩtye mũno. Myaka 15. Na kĩndũ ũweta nĩ kyaw'o. Raila, development ĩla ĩneekiwe Kisumo, na kyama waweta, planning ya Vision 2030 kwa yekĩtwe ya Kisumo yoka. Na vaa Ichaweri. Mũndũ kuna kwa matinga manathiũka. Vaa kwitũ kĩsya Konze, Konze nĩyo ngũũ kwĩ syĩndũ ila inaĩ Kisumo na syonthe nĩsyeekiwe. Konze kĩla kĩendee vaa ona ũmũnthĩ ve kĩo maramu. Keka Kalonzo nĩwaũngamie nesa na ikinya kũũ nthĩ, ũmũnthĩ Konza City yĩthwa yĩ fully and functional. Wasikana maendekele na Korean universities mambĩe Konza yĩ mwaka ĩvo, no mũnthĩ Korea mayaĩsa ũka vava. Nĩnaendie vu nĩnenetĩtwe. Nathi vu nathi ũka na nona tũplot tũlangĩtwe 2 and a half, 5 acres, 6 acres, nĩnoosie kamwe ka investors. Vai investor wĩ Konza. Nũndũ serikali yumĩsye nĩ ya defocusĩie. Manaendie Thwake. Nũndũ Thwake perhaps nĩona ta manendaa kũya o kĩndũ, vau vai kĩndũ kĩnaendee. Thwake ũmũthĩ ĩla thaa ici langi athelile tene mũno. Ĩkethwa ĩna kĩw'ũ. Kwoou kĩla twenda kwasya vaa nĩ kana Raila ĩla waendie handshake, ndaathi handshake ya andũ ala affiliate parties, aendie handshake yake. Na kĩla ũlamanthaa Raila anamanthaa kyaũ? Ũnene, nũnaemie. Yu kĩla nĩmakũlya nĩ Kalonzo, aekane na Raila vyũ. Nĩ kyama FM waweta. Mũndũ ũla ũũkita nake, vai bad publicity kũũ Kenya. Ona ũkasya Raila nĩ mũaani, nĩwamũtangaasa. News, na we wĩ mũndũ wa news, nĩwĩsĩ kana news nĩ kana man nũũmie ngitĩ. Ĩsu nĩyo news. Ngitĩ nĩũmie mũndũ, ti news. Nũndũ kũma ngiti nĩ mũndũ kũumwa ĩ ngiti nĩ kawaida. Kwoou kĩndũ kyu kya atwaĩtye Raila atũtethye. Raila atũsupport Raila. Ũkete aka Raila. Kĩla kĩvo Raila ũngame na ĩvĩndĩ, I mean, Kalonzo ũngame na ĩvĩndĩ yake ya mũongo asye, "Nĩenda Konza. Nĩenda Thwake. Nĩenda lelũ wa Kĩbwezi." Kalonzo ĩndĩ lelũ wa Kĩbwezi mwaka ĩva na mwaka ĩva. Lelũ ya Kĩbwezi kũi Mindoni. Kũi kũla ũendete, ũinĩtwe myaka yĩana ata. Na no kũngĩla kwasya ndyaĩkata. Atwĩte tũi tũvinge malelũ ama Mombasa Road. Na tũivinga kĩla kĩndũ, nĩkenda tũkwate Kĩbwezi. Nĩkenda twasya ona devolution yatũvikie. Kalonzo naisye ndenda maandamano mena violence kana mena kyaũ. Enda ma mũuo. Asu ma mũuo mekĩkaa Kenya. Tyo mpaka tũũngame. Nĩkenda twĩthukĩĩw'e twasye Lakini Kenya twenda mũuo, eh? Na kĩna, na kĩna. Ndikwenda violence, lakini agitation ina meaning. Kũu kĩla ngwasya vaa atĩlĩlĩ. Ethe Akamba, na twĩnena vaa ta Akamba ithi. Yes, yes. Kenyan politics nĩ nzeo, lakini Ũkamba nĩ ĩtho Kenya, tyo w'o? Lakini ithyĩ twĩ Akamba, na no mpaka tũkanena siasa sya Ũkamba. Ethe Kalonzo nũkwenda tũthi mbee. Na twĩeka kwĩthĩawa katika development ila Vision 2030. Sino sinekiwe nĩ Uhuru Kenyatta katika Vision 2030 nĩ mbingĩ. Na nyie nĩthaa nĩ contractor wa serikali. Na ĩndĩ ve syĩndũ ingĩ twĩkaa sya milioni 500. Ve andũ makũnaa wĩa wa bilioni 1 ũtaĩ katika kyo. Ũnakĩtie kumĩla. No Ũkamba na syĩndũ isu syũka. Kalonzo aũngame weka. Na kĩndũ kĩĩ kya kwasya, Raila akambĩka. Raila akambĩka. Nzaluo nĩ wakati wa ũtũũnga yu. No mpaka kĩthele. Na twĩeka, on in fact, affiliation itũ na Nzaluo nĩ nthũku. Kĩla twaĩle tha twĩka yu kwa maoni makwa, kaũ wĩ vaa Mount Kenya. Okay. Na ethe ĩ Kiambu, aume Kiambu ndakasyoka kũu. Athi Murang'a, na ithi Nyeri, na ithi Meru, na ithi Embu, na ithi Isiolo. Aende tu nĩ ngwambĩa ũmanya mũtumĩa nĩwambĩĩie kula. Asante. Lakini twekala vaa twambĩe kwetela mindo, pai handshake ĩke. Nũndũ Ruto endete. Twae mothi State House tũkũnĩe mũzee ũsu simũ. Na tũmwĩe naitũ tũtembele ũke, kĩla wĩkie Nyanza, ũkawĩke vaa kwitũ. Na Raila ndũnamwona vo. Ti lazima Kalonzo oke mũkĩla na Raila. Lakini Maanzo oke. Nũndũ kwona Maanzo. Maanzo asya ĩla wonie Oburu wonie Raila. Lakini twona Maanzo, vu tũkamanya twona Kalonzo. Na twona Kĩĩo, nĩtwona Kalonzo. Na twona Mutula. Mbona ĩ? Mbona Wavinya ĩ State House? Na nũmwonie akũnĩwe ku konthe. Tyo w'o? Next nĩ Mutula ĩũkĩte. Okay. We mũngĩ malome nde. No Maanzo. O Maanzo, mheshimiwa. Mutula ndatia Maanzo. Kwoou Maanzo no kũthi State House. Na twona Maanzo State House, tũmanya twona Kalonzo. Tũkĩte vu kwa State House, na twĩneenea ndongo sitũ sya Ũkamba ila sithengeangie State House, tũnonie Wavinya. Kwoou asya Mutula nĩwendete na ndetia Maanzo. Ndetia Maanzo. Aya. Metiana na mana kuna kula. Ve ndũ ndithukĩsya Maanzo vandũ vangĩ. Mana kĩtio kwathũkĩra vilo. Ndithukĩsya Maanzo vandũ vangĩ ineena ĩũlũ wa mũvaka wa Makueni na Taita Taveta, no kwĩsa ũneenea kĩtumi na mheshimiwa. Naisye kana we na Mutula methũkũma mũno makwatene na vai wanĩko wĩsa ĩthĩawa nũndũ Nĩngĩ na manatia nĩ ivĩla kũmathũkania. Nĩmesene na nĩ maloya onthe. Na ndũũ yoo nĩ ũthũkũmi. Ti ũndũ naisyu. Mũndũ FM, twĩ vau maũndũnĩ ma maendeeo. Paa Ũkamba kwitũ. Thwake. Maanzo ena myaka yana ata Thwake? Nĩnĩsĩ ũnũĩsĩ figures nesa. Ũndũ ena myaka yana. Konza ũndũ yawetwa nĩ Bwana Ngunga. Na ngewa ĩsu ya Vision 2030 nĩnakũlya ĩ, Ũkamba no ve mũlati ũtonaĩwa kana kĩndũ kyaĩle waĩle ũminwa ta isu syaminwe vu ĩvinda ya handshake. Na nĩkwatanĩsye na Mheshimiwa Raila kũka kũthengeanĩa na Akamba kavindanĩ kala ũkwenda ũtethyo, nũndũ Mheshimiwa Kalonzo kũmũkwata mbau yaĩ plus nene mũno kwake. Ya katatũ, keka Kalonzo nĩwongamie na ĩvĩndĩ yake ya mũongo akathi nginya 11 kana akayu mũlengonĩ wa Ruto, Raila ndethaa na atalĩka vandũ nthĩnĩ wa siasa ino inathelile. Kũu nĩ kũmaanisha Ũkamba nũkwete mbau Raila kwa ĩvinda yasa. We Raila nĩkũtũmĩa Akamba naĩ kana nĩthyĩ Akamba twĩkalaa oou, oou ũkesa ĩthĩa no twatũmĩka. Nũndũ mĩlati ta ĩno, Konza, ĩle kwĩtha yandĩkĩte Akamba aingĩ. Thwake, ĩle kwĩtha yathelile ĩtethya Akamba maitũ makakwata kĩw'ũ na makatwaĩsya maũndũ ma ũĩmi, Ũkamba twĩthaa na nzaa, Bwana FM. Asante. Yu ũndũ wa mbee, nĩenda kwambĩĩsya na kwasya kana Akamba tĩyĩie nesa ta andũ. Yu ti ũnene. Tĩyĩie nesa ta andũ. Yu vaya Konza ĩ, Konza, mũnango, yu wewe Mheshimiwa Ngunga eũtavya Konza. Ũkasisya Kĩkamba kĩseo kya Konza. Eka kũkonza. Kwĩthĩa nĩ kĩndũ kyonzu. Na vate ngũĩ ve na wonzu ũkwoneka vau. Na wonzu ũsu wĩoneka nũndũ tĩkũnaa ũtongoi witũ. Na ve kĩndũ kĩmwe twenda ũvĩndũa Erastus na Akamba. Na ĩndĩ mũkũlya, twasyaa tũkũmanyĩa vaa mbĩlĩlo wa ĩeema, twambĩĩa ũvĩndũa kĩndũ kĩu. Yu, ketha nĩvatonyeka, yu ti ũneena. Mheshimiwa Maanzo, ti seneta. Mheshimiwa Kĩĩo, ti seneta. Na Mheshimiwa Katandu, ti seneta. Yes. Asu nĩ maseneta atatũ. Maseneta atatũ, yes. Na Gavana Mutula, Gavana Wavinya, na Gavana Wambua. Yu atongoi asu me thanthatũ. Yu ti kwĩw'a ũmwe anaĩ State House. Maĩle kwĩthwa manaĩ State House me thanthatũ. Maendete kwasya atĩĩ, nĩtũkwenda maendeeo ma Ũkamba w'onthe. Na ona maikakũlye mũno ĩ, no mambe ningĩ nũndũ mena mũtongoi woo wa kyama kya Wiper na mayaĩle kũmũlenga. Mayaĩle ũmũingi no. No mamba ũrĩu makamwĩa ĩ, nĩtũkwenda kũthi vaya State House. Na ndeũtavw'a ale, aĩle ũtavw'a etĩkĩle. Na we nũndũ ena ũthasyo ũla wake ta mũtongoi na ta mũndũ. Ayĩsilya, Mheshimiwa Kalonzo nũtonya ũvanga ĩ, ũu kwĩ Mheshimiwa Maanzo ayasya, kwĩkala o ngalĩko ya ũlei ya kũlũngaa serikali. Ndethaa ena makosa ekĩte ũu, lakini akavanga ĩkala ngalĩko ĩsu nĩthĩĩtwe ndyasya kana Mheshimiwa Kalonzo ena ũthasyo ũla wake wa mũndũ, lakini ti we Akamba. Kwanza atongoi ala ma Akamba asakũe, yu twĩ na ũmwe vaa, Mheshimiwa Maanzo. Na Mheshimiwa Maanzo, tũlike nesa ti mũtongoi mũnini, nĩtũmwonete na Senate. Kwanza, na nini ũthaa mwene mũno, Mheshimiwa Kingi. Na ĩla kwĩna syĩndũ syũkũlanw'a. Nĩmwonaa mũno aikyangĩa. Ĩla kwĩna syĩndũ syũkũlanw'a, nĩwĩw'aa Mheshimiwa Maanzo ainawa mwanya akyangĩa. Nĩ ũtĩmĩtĩ kĩla mũndũ ũnengawa mwanya akyangĩa. Na anengawa mwanya nũndũ nĩwĩsĩkĩwe Mheshimiwa Maanzo ena woni mũseo ũtonya ũtethya nthĩ ya Kenya. Na kwondũ wa ũu, no ũseo makosa na maili na maya Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, kenda ũka kwĩ State House. Nũndũ ĩ, ve project ila siendee na ve ĩmwe yaĩloma kya Kenya mũno. Ve lelũ ũmwe nĩkwatya wambĩwe nĩ serikali ĩno nene. Na yu kĩu Mheshimiwa Maanzo ũkwasya, nĩ mindo project isu sya Kisumu nĩtonya kwĩthwa syĩ sehemu ya Vision 2030. Lakini yo ve ũndũ ũmwe twaĩle kwĩthwa twĩsĩ kana kũthengeanĩa kwa Odinga na Kenyatta nĩkũnatumie ii syĩndũ ikũnangwa mĩtũkangĩ. Nũndũ ve project ya Ũkamba yambĩĩsye vaaya, o vaaya Konza we. Makutano asu ma Konza na yooka na Kĩmutw'a, na yalika Masakũ, na yavĩta, yaendete Kangundo, na yathi na Tala, na yavika vu Tala, yalika yaendete na Kĩsukĩonĩ, ĩsyaĩtye vaaya vetawa Kyanzani. Yu lelũ ũsu nĩwathelile. Na watumie ũtathela nĩkĩ? Na no lelũ wa kawaida. Yu ũkasisya ũkethĩa Mũkamba nĩ ta ve vandũ tĩtekwoneka ĩ, ta tĩtaĩle kũetewa maendeeo nesa. Na twĩ na ũthasyo witũ wa kũkũlya maendeeo vala maĩ. Na yu kwondũ wa ũu, ndyaĩsoma naĩ Mheshimiwa Odinga, nĩwĩsĩ ve ĩvinda ĩmwe wĩla ũneenewa na vaa Kĩbera. Na ndaneena syĩndũ nzeo. Akasya Mũkamba nĩwasyaa yĩ kwa nzĩa yĩ laisi. Ndiĩsĩ teoneka teyasya nthĩ kwa nzĩa yĩ laisi na tĩkalea kũetewa maendeeo. Nũndũ lelũ ũsu wakwamie nĩkĩ? Na nĩwakwamie. Na lelũ ũsu nĩwakwamie, na tikwata. Myaka 10. Na tikwata, myaka 10. Na tikwata, ngwĩle lelũ ũsu nũkwamĩte. Yu nĩenda tũneene ũw'o. Nũndũ lelũ ũsu wĩ Masakũ. Kaunti ya Masakũ. Kaunti ya Masakũ vala ve na Mheshimiwa Wavinya na Mheshimiwa Kavindu. Asu melĩ nĩmo maĩle kũina proposal. Nĩo backup. Nĩ Mheshimiwa Mathura, senator wa Makueni, ena Mheshimiwa Mutula. Senator Kĩĩo, ena Mheshimiwa Governor Malombe. Ena Governor Malombe. Makai makeya Ruto, tafadhali. Vaya Ũkambanĩ kwitũ. Ti serikalini. Na ti serikalini nũndũ Ũkamba wĩ Kenya, na nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Kuma ĩla Mheshimiwa William Ruto asakũiwe, nĩwaekie ũtw'ĩka Mũkalenjini na aeka ũtw'ĩka wa UDA. Atw'ĩkie Mũkenya ũte kyamanĩ. Akĩtaa ũneena na kyama kĩla kyamũtwaie vau, lakini yu nĩwe patroni wa syama syonthe, o na waĩ. Nũndũ wa kwĩthĩwa yu nĩwe mũtongoi wa nthĩ. Yes. Kwa maendeeo aĩle kwĩthwa e vau. All right. Na yu kwondũ wa ũu, atongoi maitũ o kwa ndaĩa, nyie nĩona ti lasima maketeela Kalonzo athi akaneene na Ruto newe. O na tiwe waĩle kũikwĩ kũu. Bas. Mosane atongoi ma kaunti. Ala nyuve. Me thanthatũ, ala nyuve. Na maithi vala ve Ruto, mete maendeeo ma Ũkamba, na maendeeo ma Ũkamba nĩmekũka. Asante. Nũkĩte vau, kwanza wa connect nesa. Mheshimiwa Maanzo, twĩneenea ngewa ya maendeeo. Nũndũ twaisye kana ũteti ũte maendeeo nĩ waki. Nĩ waki. Ũsu ti ũteti, ũsu ũkũnwa nĩ akili. Kana ala metawa nĩ Kyalo Mumo masinga. Na vai vata wa masinga. Nĩ matele. Mheshimiwa Maanzo, kĩu kyawetwa nĩ Bwana FM kya kũkwatana ta ndongoi ila nyuve kũthi kũla kwĩ president na kũ lobby for developments. Oyu ve kĩndũ Mheshimiwa Ruto nawetie. kya masilanga manene kana mega dams 100. I think nĩ 100. Yes, 100 Kenya yonthe. Ũkamba twĩna, nĩkwatya, twake nĩ mega dam? Yes, othela. Inyuĩ ta atongoi ma Ũkamba no wĩthe mwĩna mũvango kana mũnethĩwe mũnakwatanie na kwamũa kũthi mũkamanya ĩ, no mega dams ithyĩ Ũkamba tũthĩnaw'a nĩ kĩw'ũ. Ũkamba twĩkwata syana ata, kana maendeeo angĩ ta asu mawetwa sya ma malelũ. Inyuĩ ta elected leaders kana mũnaisye, ka twĩkala ũpinzani, twĩkala ũpinzani, tũsukume silikalĩ, yeew'a ĩtũthũkũma nĩ kũtũthũkũma, ye mo tũthũkũma, ĩkatũthũkũma. Kwoou elected leaders, nĩmũkwatanĩte mũ lobby for developments sya ene nthĩ ma Ũkamba? Ehe, eka nasye nĩneew'a mũno nũndũ ndatĩka ya mwiso, Bwana Ngunga nĩwesa ũtambũa kana Senator Kĩĩo ve ũndũ ũtonya kwĩka ũkeka nesa. Senator Kĩĩo nĩ senator mũĩ mũno, na nĩ mũndũ journalist, mũndũ mwandĩki wa maũvoo, na nĩwĩsĩ ũvangĩthya syĩndũ nesa. Na no wĩkalangĩ, andĩki ma maũvoo mekalaa siasanĩ ĩvinda yonthe. Kwoou, Senator Kĩĩo nĩ kwĩka nesa Kĩtui na nĩ ũtethya Ũkamba w'onthe na ĩtethya Kenya. Na nĩenda kwasya kĩu kya maendeeo no ndiũlea nĩkĩthwaa na siasa nthĩnĩ. Lakini President Ruto e deputy anaendie mala maingĩ mũno, vaya Kangundo, ayasya lelũ ũsu nũũthela. We mwene ta mũndũ. Kuma tũla mũsumbĩ tũtĩla ũmwona vo, na no tũkwendeea na kũsisya eĩsa kwĩka ata ndatĩka ya mwiso. Kĩla kĩvo vena ũneeni mwingĩ ũte na meko katika serikali ĩĩ yĩvo yu ĩtongoew'e nĩ President Ruto na tambĩĩsye nake. Ũneeni mwingĩ ũte na meko. Ũkethĩa na kĩndũ kĩonekana ta kĩndũ kĩnene na vai kĩndũ. Yu kwondũ ũu nĩtũkwenda serikali ĩĩ yĩvo yambĩĩsye mawĩa. Na nĩtũkwasya nĩtwaĩlĩte ĩnthwa ũminĩa Thwake Dam. Nĩsĩ nĩendie ũselew'a nĩ corona na yaĩlĩte ĩnthwa yathelile. Lakini thĩna ũla mũnene yu ndĩnamba ũnengwe mbesa. Kwĩ tũkwenda Thwake Dam ĩnengwe mbesa, Konza City ĩnengwe mbesa. Vaya vaendie Kisumu, nĩ mũnuka mũthei waendie ũkũnwa, vai mbesa syĩkuĩtwe. Na miradi ya serikali yĩkawa na budget. Na makontrakta monthe ala mathũkũmĩte serikali ya Kenya yu nĩombie. Nĩmeũendeea na kwĩkĩa mbesa syoo, na Ngunga ethwa e kontrakta. Nũendeea na ĩkĩa mbesa vandũ serikali ũkwona ndĩkakũĩva mĩtũkĩ. Naku nũkovete vengi ũmĩthũkũme. Kwondũ vau pena thĩna mũno, mũnene mũno na serikali ĩno yĩvo. Nekale ũsiw'a nesa, na andũ meũmanya. Nũndũ wa yu wĩonekana we Raila nũniinisye maaũ. Ĩngĩ andũ make malika pale. Reke alike vau, ndũkekimie vau, nĩ mũviku mwiso. Na ve andũ amwe make twĩsĩ matakakũnĩa Ruto kula ona kwekwa. Kwoou asu nĩtũũvakũanĩa tũendete, na tũimantha andũ angĩ ma kũthũkũma namo. Na Kenya, nĩnĩsĩ nĩyeteelete change, nũndũ o kalata kala kanalikile vaya, ko nĩkanalikile. Twĩtĩkĩle kana Mheshimiwa Raila Odinga ndanetw'ĩka mũsumbĩ, tũmũkwete moko na maaũ. Nakwetwe nĩ mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Nũndũ mbee nĩwambie ũlũngyana. Ĩla walũngisye Sonko, alũngisye kula milioni 1. Ĩla walũngisye Wetangula, alũngisye kula 350. Ĩla walũngisye Kingi, alũngya kula 100,000. Ĩla walũngisye mũndũ ũkwĩtwa Musalia, alũngya kula ĩngĩ 150. Wasya kula isu syonthe Mheshimiwa Raila Odinga ũneekĩĩsye theka, nĩ kula karibu milioni 2. Ve Ruto analeaa ũsinda ata nawe, Raila nĩwe ũnathelangile ikuu syake na nza. Na ĩndĩ finally ekĩa Kalonzo namba 3. Aya. Ikula inaumaa va? Nĩwe ũnathelangile ikuu syake oa. Okay. Osa mbisũ akimangania na nthĩ syatw'ĩka isekela. Na yu nũendie kũla kwĩ Ruto. Yu kwondũ ũu. Twambĩrunga na wendo kĩnini. Nenda kidogo Bwana Nguga, nenda Mheshimiwa Manzo ndavye. Inyuĩ ta elected leaders mo Kambani. Yes. Vu nĩvo twenda. Nĩ mũ lobby for development. Mwĩna mũpango kana veka kũmwa na vayeto? Development ĩlobbyĩawa parliament saa ila budget ĩnĩũsovwa. Kwa ngelekany'o, budget ya county, nĩ yu ta senator nĩ njũkĩte ya county. County ndyakwata mbesa. Na nĩ mũnuka, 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 mũngoje kidogo, ngoje kidogo, muda kidogo ndio tumeingia, ndio unaona, na vai kĩndũ. County syaĩlĩte ntha sina mbesa na kenda mwene nthĩ athũkũmwe kwĩsĩla devolution. MPs maisovya budget, nĩmekũka kũsovya budget nĩ ũreview na nĩwĩw'e President Ruto ayasya kĩla minister aende aole mbesa syake, budget yake ila sinavangĩtwe na vu mbee. Yu nĩmekũka kwĩkĩa supplementary budget. Yu nĩkyo noosie mũvango ũngĩ nũndũ nĩnĩsĩ Ruto ekala vaya wote, all these State House yolea kũi. Ĩ serikali ndĩna mbesa ĩtwaa ĩ county. No ĩkova, nake asya ndekova. No yongelaa koti. Andũ makongelwa koti. Na yu mbesa syokolanw'a sya koti, isyoka iyũywa syonthe. Wĩthĩa twaombania twilioni 6 na twilioni 4 syalika mĩvukonĩ ya cartels sya aũme ala maneteeasya Bwana Ruto kura. Yu kwoou serikali ĩna thĩna mũnene wa kũkita corruption. Na yu twĩtina tweteelete President Ruto. Na yu mwĩso wa mwai ũũ nĩngũthi America. Na nĩthi kũkomana na senator wĩtawa Chris Coons, ũla nĩwe senator wa Delaware, ũla nĩwe ũnatiiwe kĩvĩla nĩ mũsumbĩ wa America, na nĩmesene. Na nĩnĩsĩ kwĩsĩla senator ũyũ, ve maũndũ maingĩ tũtonya kũneena. Nĩtũkwenda ila syĩtawa grants kwĩsĩla European Union ĩũlũ wa maembe, nũndũ tũũta maembe maitũ ng'amba mũndũ wa Makueni akwate mbesa. Nĩtũkwenda World Bank, na yĩ Washington DC, nĩyo yĩkĩaa sitima kũkũ. Na syĩndũ mbingĩ mũno syĩkawa nĩ wao, nũndũ county nĩũnengwa syĩndũ direct. Ĩvinda ĩla naendie Seattle 3 years ago, naendie nginya ovisinĩ wa Bill Gates. Na andũ ma Bill Gates ala neethĩie ovisinĩ, tĩnaĩ namo Makueni. Natia namaandĩkĩa recommendation nzeo. Ĩla manookie Kenya, Bill Gates avisitĩtwe nĩ county ilĩ, Laikipia na Makueni. Ĩla natiie documentation ĩsu vau na natavya Mheshimiwa Mutula kana kĩĩ nĩkĩkĩkie. Ĩla nookie Kenya, asyenda o ikaunti ĩmwe katĩkatĩ wa Laikipia na Makueni, anai Makueni. Yu kwondũ vau andũ ta asu nĩmo tũkwenda yu twambe wĩkĩa partners. Twĩnthe twĩ mbee wa President Ruto nũndũ natĩkaa mwiso nangĩ ndaisye nena mbesa ũtwaĩĩsya serikali. Esa ũmantha athamini. Yu vai serikali ĩtwaĩĩaw'a na athamini. Andũ ma Kenya ĩtumasya koti, atumĩtwe koti mwingĩ. Twauma koti, mbesa syeka ũlika katika corruption. Tĩw'a mbesa thwake, konza malelũ aa mathele. Keka Ruto nĩwendaa ũmina malelũ aya na Uhuru Kenyatta ethwa aminie. Lakini akwatisye ngana nĩ no tweteelete ũkĩe mali, no tũkwenda lelũ ũla umĩte Kibwezi, ũkathi nginya Ethiopia, no tũkwenda ũthele nũndũ wĩsĩlĩte Ũkamba, ũkesĩla nginya Kitui. Kwoou, maũndũ aa monthe no mpaka President Ruto awajibike. Alright. Na tĩtinda tĩmwĩte ĩ mĩthenya ĩana, myei 3, myei 5. Aĩlĩte ethwa ekie action. Tĩkona action. Nũnanengiwe mbilioni 1 South Korea. Mainesa ũtũtavya inaendie va. Aya, Ngunga na Bwana FM, nĩenda mwamba ũkwatĩa vau. Nĩenda wete kanini. Nĩenda ũwete kanini, nĩkenda. Nĩenda wete kanini va nĩkenda tũsomesome maũtũmani va. Nĩenda kwĩa Manzo. Ethe ve andũ methawa opposition nĩ Nzaluo. Na chairman wa opposition etawa Orengo. Na ũla ũngĩ etawa Anyang' Nyong'o. Na ũla ũngĩ Gladys Wanga. Na nũmesĩ onthe nũndũ mathũkũmĩte nake parliament myaka mingĩ mũno, tiw'o? Andũ asu manatũie the line, nĩmo manaũngamĩte line ũu meteele President Ruto, ti ũw'o? Vai mũndũ tũnemona. Na mathi na twesa ona mathi vai leadership ya Mindo Oburu Odinga, mũkũũ wa Raila anaĩvo. Kĩla tũkũlya Manzo, nũseo kwĩthwa katika opposition. Lakini ngewa ĩsu tũkwasya ve lelũ ũtiele wa Tala Kĩsukĩonĩ. Na ve lelũ ũtiele wa Kibwezi kũi Ethiopia. Na ve lelũ ũtiele wa kĩna na kĩna. Manzo twĩmũkũlya mũswalo pride yenu kidogo. We mwĩ, nũndũ nĩtũmũsyaĩĩsye. Na tũnamũsakũie tũikamwĩsũva, tũnamũsakũie mũtũwakilishe, twamanenga mathĩna waitũ waitũ thikũ. Mũndũ ĩ Manzo na Mũtula mũkwatane moko. Mũndũ ĩ Kavindu vaa, na mũndũ ĩ Wavinya Ndeti, Her Excellency. Na mũndũ ĩ Kĩo, na mũndũ, andũ asu me thanthatũ, na mwĩongelwa ma MP kadhaa, waheshimiwa kadhaa, mwathi kwa Ruto, syĩndũ isu. Eka ngũtavye, tũkambĩĩa kwasya kana syĩndũ isu katika plan, na tũi mũndũ tũkĩsũva na tũikũsũva maendeeo. Ona Ruto no hand over kwa president ũla ũkavika 2032 akamwĩa, sio katika plan. Ona tio plan nengĩ. Lakini, o mũla wanyenyekea, kwa Manzo tafadhali. One, eka ngũtavye, waĩ nguma ya kwĩtha kana Ruto ĩ Ũkambanĩ mĩthenya ĩtatũ. Ene nthĩ no nguma nzeo na no tũũmyenda. Na ĩla mbesa ĩkũvalwa vala ikaumĩla. Kũka kũu kwa Bill Gates Makueni kũnaĩ kũseo, lakini kũnookie na mathĩna angĩ no tũnesio vaetewa mathĩna. Tuwe katika trial ila inaekawa sya mindo, sya family planning na sya kyaũ na sya kyaũ syonthe syĩka Makueni. Kwoou no mpaka tũkasiasya syĩndũ kĩ siasa na kĩ economy ũndũ siendee. Lakini back to the point, ti lazima Kalonzo atwiwe nĩ delegation ya timu yitũ, nĩwe team leader. Team leader ala elected. Kalonzo ti elected ĩ mũndũ. Kalonzo nde mũndũ wa mũkũnĩa kula. Najua andũ ala makabear the burden ya ũkũnĩwa kula, na asu thanthatũ twaweta number one. Na ma MP angĩ maingĩ mũno ala mevu. Kwoou Manzo na timu yaku, nũndũ ithyĩ twĩ naku vava. Tafadhali, nĩtũkũkũlya mwĩkata. Mũkwatane. Erastus, Erastus, Mwĩthi va State House. Ndiũlea na kĩu. Lakini ũndũ nĩtwamba ũyũmelw'a ũndũ ona Biblia yasya ndũkakw'e ta ndia. Mũyũmelw'a. Nũkwona kĩĩ kĩendeeie vaa Nyanza nĩ kĩndũ kĩvange. Raila nũnatinie mwiso na onie vala ũtonya ĩvitha akathaumangya 20. Ngunga. Nĩwĩsĩ walikile UDA, akũka atĩĩa Mũtũa ku. Na no ku atũaa nakĩte ũmandĩka vaa ve Raila Odinga. Na kenda wĩthĩe nĩwatha Mwana mwana ũguo twĩ ava, lakini ndakavĩta. No tengine nasya nũkũvĩta, wasya ndakavĩta. Sio namũtavisye nengĩ. Na ndanevĩta. Nengĩ wĩvĩta ta we chanu wonthe kula kwa syĩka wetha kama. Isu syavĩtie. Woa mbitũ, yũkaua ĩngĩ. Asante. Aya, mheshimiwa, nĩkwatia, nĩwasũngĩa kĩu. Bwana FM, nĩngũka ĩngĩ kwaku, tivo? Sawa. Mweke twĩthukĩĩsye na moi. Mabosi maitũ measya ata? Na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Ngũnga yu mwana ti waku. Sawa. Ona director ambĩa ũtũlĩe. Natũlĩa. Aya, kũu mũsyaĩĩsya nĩenda kũsoma motũmani menyu ala wendee na ũtũma, nĩona kweli mashabiki mekũmbĩa siasa, mevo kwa wingĩ vyũ, kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ maũtũmani wĩsĩlya kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na kwĩsĩla Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya Ĩkũmbĩ ya Siasa, page nzaũ vyũ, enda ũ like na wĩ follow, yĩtawa Ĩkũmbĩ ya Siasa hyphen Mũtongoi TV, wĩsĩthĩa nĩtwĩana kwa vamwe, na kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Kũu nĩenda kwambĩa na Facebook ya Mũtongoi TV. Wĩsĩthĩa nasoma maũtũmani menyu, mwĩkĩse kwasya mbona Eras na kina Manzo na Ngunga na FM makwetye kũneena na ithyĩ, mekwenda ũtwĩthukĩĩsya. Nambĩe na Cornelius Mwendo yasya, lelũ sya Makueni ila syekĩawa lami nĩsyaũngamie. Lelũ ũũ wa Tawa Kakuswĩ, Ngolunĩ, Ĩtanginĩ Junction, Wote Road, nĩ Class B na vai ũngĩ Class B ũte lami. Aha. Manzo nĩwatĩ wĩsĩ malelũ asu tiw'o? Locked nĩ over pipeline ya Embakasi, nĩ mũvea mũno Timothy Mutunga. Feika Kitui yasya ĩmwe kwa ĩmwe over mũlango kubwa Ilovi ngele sya atongoi asu mũno. Obadia Mutesi yasya Senator Manzo waweta ũw'o wa Wiper ki. Our party leader Honorable Kalonzo Musyoka should pick immediately. Aya, Patu Pati yasya 2027 hatutaki story za rao. Nadai wana Wiper tujipange mapema, na leo nimefurahi kuona Kalonzo Kiambu. Nimejua tumeanza safari. Ũsethaya e mũatĩĩi mũnene mũno wa Wiper etawa Pato Pati. Princess Maria yasya, okay, ũtũmani waku nĩwambikĩa. Pamoja kawa sukari, ngethesya aheshimiwa asu wenzangu, na wĩtavya Ngunga, vate Raila, vate Ruto, wa katatũ nĩ Kalonzo. Na ĩngĩ Kalonzo akasumbĩka ona mweka ata. Wenda kũlya Bwana Manzo na FM. Aya, tũke, nĩkwatĩla mwasya kawasya ka FM kekumĩla nesa yu ke sawa. Kaka Zena, motũmani asu metũmĩtwe vau mbeenĩ. Kaka Zena easya, Erastus, eka nĩtavye Akamba ukweli, ona mwalea 2027 Kalonzo, ona ongama kĩĩmanĩ kya Mathata. Mĩthata. Mĩthata. Ndavĩta. Andĩkĩtwe. Ũvũngũ nĩ wake. Nyie nĩ Mũkamba wa Mwingĩ North. Ũsu wanza wa Mwingĩ North kwa Kalonzo. Woni wakwa nĩ Kalonzo atĩtae ena Raila. Athũkie Kĩamba Ndũya atongoesye, atũtongoesye nĩ kana tũvange mũtwe wa 2032. We. Aya, ũsu woni wake. Tũke kwa mũndũ wĩtawa Mũtũa Mũĩa, easya ĩ, Kalonzo evange tene na ndaketele Raila amũsapoti nũndũ nĩ selfish. Mwana ũsu aleile kũ mount Mũjaluo ũmwe wa ũmũtia kingpin kya kwoo, aha, ndinakwelewa, lakini nĩkwatĩa ũtũmani waku nĩwoka nesa, wĩ ngalĩko sya Ruiru. Ngunga nĩ mũtongoi ũkatethya Ũkamba. Joshua Kĩthokoi, Ngunga ũkatethya Ũkamba wĩkĩe vitii. Kafiti Kamwema yasya Makueni ndani kwa mpigo, asanti. Mwendwa Savi yasya Erastus nĩnaũkethya ngethi nyingĩ mũno sya mwaka mweũ nĩnaketheka. Kethya atongoi asu onthe mũno na Erastus, ĩla waweta Ũkamba kĩla kyũkaa kĩlĩkonĩ kyakwa nĩ Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, na nĩngwenda Mheshimiwa Kalonzo ambĩĩe kũthiũũka Kenya amanthĩte kula o vamwe na kũkũna wĩa wake wa ũlei, na ndakese kwasya kana e na Honorable Raila Amolo Odinga ve kĩndũ mavangĩte na vu ĩtina. Honorable Raila yu no ta wambĩĩe kũka silikalĩnĩ, kwoou siasa nĩsyĩkwambĩĩa kwosa mũkondo ũngĩ. Nĩ Mwendwa Savi kuma ngalĩko sya Malĩlĩ. Na ĩndĩ maũtũmani atano ma Facebook nĩ kenda nĩsembe vaaya YouTube. Maũtũmani nĩ maingĩ nĩenda kũolanga. Tũke kwa mũndũ kwasya atĩ, watching live from Emali, mbona barabara ya Emali Ukia imekwama? Lelũ ũsu waneneiwe mũno. Steven Kyalo easya atĩ, "Hello Erastus, ngethesye Seneta Maanzo mũno, seneta wakwa wa Makueni na Ngunga MP ũkĩte Mavoko, nĩtawa Main Switch, nĩ vaa Mũlolongo, ngũlĩlye Honorable Ngunga sikũkũ yakwa yĩva, na ĩmwĩa nĩ ngũmbaũ aendee ũu ũendee, o nĩ ngũmbaũ aendee ũu aendee kĩndũ kĩ sawa." Kumbe wĩtasya sikũkũ. Na watũma vaa ngwetya Ngunga sikũkũ, nũnenganae. Peter Kaviti asya, "Watching live from Nziũ, Makueni, Senator, tell us issue of Emali Ukia Road, C99." Aya, tũke kwa andũ aingĩ makũlĩtye ngewa ya malelũ, by the way. What has happened to the Nunguni Katua Road since 2012? Maanzo nĩwĩsĩ lelũ ũsu? Nĩwĩsĩ mũno. Nĩona andũ aingĩ makũlĩtye ngewa ya lelũ. Tũke ũtũmani wa mũthya ngalĩko ya Facebook nĩ kenda nĩsembe YouTube. Erastus, ũvoo wa lelũ wa Kibwezi Kitui vayĩ vata wa kũũneenea, andũ ala manenganie itheka matw'ĩkie masquatter, ndĩvi syoo syeekie ata? Selina Ngolia. By the way, andũ asu twĩkĩte maũvoo maingĩ mũno ma ĩũlũ wa compensation, eh? Ehe, tũke YouTube. Ĩsĩ nambĩa vava YouTube, nona motũmani me maingĩ, lakini aka nambĩe ĩũlũ. Enengĩ ũla ũvikie mbee ti waĩle kwamba ũsavĩwa. Wa mbee nĩ Miriam Makeba, easya, "Happy New Year, nĩnavika ĩkũmbĩnĩ kama kawaida, Kenya, Israel, Masaku, asante." Augustine Kavivia, "Nĩtwatonyela ĩkũmbĩnĩ o vaa Nthengeni, Kĩsaũ, Makueni, Kenya. Nĩ, na ĩndĩ nĩ karibu sana kwa atongoi maitũ ĩkũmbĩnĩ. Tũtambanĩtye vamwe nginya ĩkaũngame sita kĩokonĩ vate too, asanti." Joshua Mutua, "Maanzo, stop misleading Kamba Nation. Ruto is too strong for Kalonzo." Sarah Kilonzo nake akasya, "Niko ndani kama mimba." We, Benjamin Sami, "Makueni tuko ndani, Mbui Nzau area." Sarah Kilonzo. We Ngunga, ũkwatĩwe nũũ mũndũ anenganae ngelekany'o nake mwene? Ndinakuelewa. Aya, ũsu etawa Sarah Kilonzo, nĩ mũatĩĩi mũnene wa kyama kya Wiper na nĩ sister wa Moses Kilonzo wa UDA. Aya. Simon Mwania, na nĩnona ũtũmani wa Moses. Nawona va? Moses, nũnathimiwe na kana, nũnandavisye. Congratulations, na ndũnandavisye mwana. Sawa. Nĩngũsoma ũtũmani waku ve vandũ nawona. Leo ĩkũmbĩ iko sawa kabisa, Simon Mwania. Ũyũ nĩ ũla mũna wa FM. Wĩthaa na wĩa Ghana tu. Ĩĩ. Tiw'o? Nawie ũndũme email. Email. fredmbatha777@gmail.com. Aya. Eka nĩsomesome motũmani vano maingĩvĩte, na ĩndĩ nĩmwĩa nĩ mũvea mũno, nũndũ mũtevo tũyĩvo. Twĩthaa vaa nũndũ wenyu, by the way. Maanzo, kubali hamna plan for Kamba Nation. Kubali you mislead our people as you are currently doing. Joshua Mutua, asi ũsu woni wake. Kalonzo doesn't have the muscles to challenge Ruto. Ũkamba twenda maendeeo, ti story. Mũtwe FX, onakwa nĩsĩ maendeeo nyi. Ĩla ngesona kwake nĩ yathela. Na konza. Tũkaneena nesa yu. Tiw'o Maanzo? Ona kĩu nĩsĩ wenda kĩu nĩkyo kwake. Tũkwenda. Kĩu nĩkyo tũkwenda. Kĩu nĩkyo tũkwenda. Ngĩũkaa laisi yu. Ĩĩ. Yũkaa laisi yu. Erastus, lilikana Honorable Maanzo kana, lilikana Honorable Maanzo kana Raila yu nĩwĩtĩkĩlile kana ũsumbĩ wa Ruto nĩ wa w'o, na atavya andũ make nĩmamũthokye Akamba tũsalukye twone mbee. Good. Alfred Masai. Good. Haya, Mũtune Mũlinge, it's embarrassing that instead of Maanzo to unite with the national government for the betterment of Kamba people, he is fighting the same government. Siasa ziliisha, Ruto is the president. Na ĩndĩ nĩkwate Maanzo ndovwa serikali, nĩ ũpinzani, na Ruto is ndo ũpinzani, na wasya you are ready ku offer ũpinzani. Kana ndo iziu? Asya nditw'ĩka ngombo yake, 20 years aĩ ngũtavya Akamba vala tũũng'okela. Ona maũndũ mainesa. Wiper was in handshake with Uhuru and there's nothing to show. Raila got projects for his people. Haya. Maanzo sũngĩa makũlyo nesa. Mrs. Samuel. Ũmũnthĩ maũkwete. If Ruto wrestled Rift Valley region from Moi and took it, Mount Kenya from Uhuru and took it, and now is wrestling Western and Nyanza regions from Raila. Huyu ndiye mnasema Kalonzo apigane na yeye? Wewe, wewe. Eh? Nĩngũmũsũngĩa. Ũsu philosopher ũsu. Nĩngũmũsũngĩa. Mũndũ wa theory. Nĩkwatya nĩmwĩsĩ Mũtai Ngunyi? Yes. Kĩndũ kĩu nanavikie ũkĩneenea, kĩu kyaneenwa nĩ mũndũ ijera Masai. Aya, motũmani manata maingĩvĩte. Nĩsome meana, kana nĩsome atano, tiw'o? Nĩ kenda tũendee. Ngunga ĩmĩa vau. Seta Daniel. No. Maanzo, siasa sya kyama sietae maendeeo. Erastus, ngethesye Mheshimiwa Maanzo mũno, na nĩngwenda ũmwona. Anthony Martin. Ase nĩwenda ona Maanzo. Maanzo nde mwoo. Maendee Ũkambanĩ, nĩmakwendeka sana Ũkambanĩ. Twekala opposition kuma tene. Aũme, o twekala opposition. Dominic.